Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Tu samato-mato manipu je tu nyo, manipu-nipu awam dengan maado-adoan sekolah ABSSBK, perguruan tinggi ABSSBK, bagai sia namo itu. Boziazul Hamdi, Katik Maju Indo, sia tu guru-gurunyo tu. Lai barani berdialog sacaro publik jo ambo ndak? Ambo hadapi kalian jo secara terkurikulum ABSSBK tu, minimal 6 ari awak duduak batarak. Lah co iko iduik kalian tipu jo masyarakat, tamasuak Mak Katik. Baceramah ka baceramah, tamasuak Mak Yus Parpati Datuak Nan Sabatang. Apo gunonyo kalian baceramah-ceramah salamo ko? Lai ado nan bisa dipakai dek pangulu tu sasudah mandangan kalian ceramah? Kan ndak. Tanpa kalian lakukan kaderisasi dan penyadaran, minimal 6 ari batarak. Ndak ado ke ka ado bekal pangulu tu manjalankan amanah tu doh. Iko harusnyo tembus dalam 6 ari sejarah hukum maknawi tersurat dan tersirat ABSSBK tu, kalian bae batahun-tahun. Kalau barani kalian adoi den lah dialog sacaro publik. Beko takasa urang mangecek berang lo. Pado ulah kalian tu manipu urang labiah kejam. Ndak saparah jo kato-kato den nan kasa kalau den kaluaan doh. ABSSBK, ABSSBK, kecek kalian, utak kalian pitih. Share lah video ko ka forum kalian lah. Terinisial awak bahas ABSSBK tu, apo definisi kosakata adat tu, basandi, sarak nan dalam ABS tu. Sudah tu bahas lai sarak nan dalam SBK, basandi dalam SBK. Sudah tu awak bae bana mambahas Kitabullah lai. Iko ABSSBK kalian ceramah-ceramah, kutuba-kutubai, kalian bajadian untuak mancari pitih. Tembus 6 ari harusnyo kalian buek batahun-tahun. Galadi kalian ko mah. Aden dek ibo jo mudo-mudi ko mah, ko modeko. Kurang aja kalian tu kalakuannyo, lah jaleh ndak? Manipu urang yo, lah jaleh pitih lah sarik kini ko. Lah jaleh kalian tu. Koordinasi di lapangan, dialog kan secara publik. Kalau kalian batele-tele, kalian kanai dando. Kalau den batele-tele, den siap jo sagalo risiko. Jaleh ndak? Sakalian Mak Katik tu, Buya Zulhamdi, Buya Agus Rizal Gazahar, sia, Jelita Fatullah. Sakalian kali tagak, sakalian jo Inyiak Eka Agam Agam, si Mamak Sayuti Datuak Rajo Pangulu tu. Sia lai nan salepelan Minang tu duduak awak basamo-samo. Tapi supayo aib kalian jan katahuan publik, jan dipakai-pakai alat medsos. Batarak awak, hadirkan tentara, polisi. Sakalian anggota Rem Pekon tu jadian saksi taruih. Lah jaleh. Sumbarang jo lah co iko iduik kalian bakianat jo lai. Untuak dikarajoan ABSSBK tu ndak untuak ceramah-ceramah dikutubahi doh. Sabara tahu karajoan. Kalau ndak bisa maimplementasikan untuak sahari-harinyo, ndak bisa manjadi landasan amal perbuatan, ndak tembus dek kalian caronyo doh, supayo bersinergi dengan pemerintah. Manga kalian adoan sekolah, manga kalian adoan perguruan tinggi, untuak apo urang maundang kalian maha-maha? Lah jaleh tu. Manipu kalian tu mah, kalau ndak ka bisa kalian, kalau ndak tahu caronyo nyo bersinergi dengan pemerintah tu. Aden nan tahu caronyo. Nyo bukti, picayo ndak? Samo buktikan di publik. Batea-tea ajo lah co iko pandangaran. Lah, maaf lahir dan batin. Kalau kurang pueh, silahkan caliak di channel YouTube ambo. Ateh namo Andi Khalifah ABSSBK. Khalifah ABSSBK. Kalau akun Instagram ambo namonyo Andi, ndak pakai Andi doh. Kalau akun Instagram, Khilafatul ABSSBK. Nah, kalau nomor WA ambo, 082179045777. Alai, akun Facebook, Saru Pangulu. Ambo non gelar, jan dipanggia-panggia lo ambo angku, datuak, iko, rajo bagai. Lah jaleh, ambo non gelar. Kalau kurang pueh atau kurang paham, ulang puta video ko baliak. Kalau diulang raso ka ragu, diingek raso ka lupo, ulang puta video ko baliak. Sudah tu bagian